suscríbete, dale like, dale a la campanita para que no se pierdan ningún video. Coméntalo. Ahora vamos a estar aquí en el modo que estaba jugando y dije, déjame jugar con mis linduras. Dije linduras, mis diamantes. Y dame, yo estaba lavando la sábana. Vamos a jugar con la lavadora mía. Entonces ya se me vaya para el canal de Yo Alto. Son 120 suscriptores. Muy bien, y si ustedes no han visto el video de la roca, vayan para allá. Y también el video de mi amiguita que ella estaba aquí. Vamos a decir que... Dame decir miércoles. Creo que es. Ahora con mi amiguita, si ustedes no han visto ese video, vayan para verlo. Yo creo... Lo voy a poner... Como ya le dieron el título, vamos a jugar con la lavadora. Ustedes le dieron el título, me imagino. Si yo lo quería un poco más... yo le voy a decir que es cosa bueno con mi lavadora, con la lavadora de mi mamá vieja. Estaba lavando. Entonces, damos para de hablar y damos para la lavadora. Lo voy a sentar un poquito. Entonces, a mi hermana siempre viendo toda la televisión. Ahora. Vamos a sacar todo el diamante, vamos a sacar todas las cosas de la lavadora. Hasta eso tenemos dentro. Ya saben, sigan viendo. Lo voy a dejar con mi compañero, sabe cómo se llama, Miki. Mientras tanto, voy a dejar con él. Ustedes hablan, bueno, él no habla, pero vamos a ver. Mientras tanto, me encerraron. Oh no, yo vengo ahora. Vamos. Tú sí eres mío. Si tú no pudiste decir una palabra, lo siento. Aquí estamos. Ayer yo lo lavé. Esto. Ahora más. Esto lo lavé. Eso tiene mucho. Mira. Y mira la lavadora. No ahora que hace mucho también. La mamá la lava más rápido. Vamos. Aquí lo voy a enseñar la sábana que la lavé. Esa la sábana la manta cosa. Dame ese que dice la vaya para retirar. Aquí está la sábana. Esta. Ya esta es la alfombra. Ahí. Entonces, pero si les gusta el video, enseñar la lavadora mía. Vamos a hacer un video que lo vamos a subir. Lo vamos a hacer mañana. Entonces, bye. Bye no todavía. Bye, me gusta el video.